Kicengsi kardom kadu kawe Karbitis 2.0 YouTube channel long kelangara do anda fans tame lapen pinila so video long nali tumpana ke than ponji labang ke non government hin pen schema ki mi lapen Esharm card dolo tela so scheme bangala bangke long don ekpo la so details se pinila so video long nali tumpana than pechini pon ekpo nali tum la so YouTube channel anta subscribe ke lang pro subscribe ikon la video stame nali tum share pon ikon tangke non pi schema lapen Esharm card Kedo Atum Koson sila so tangka bangke Longji mala so puthak le lang polona lapen chethan polona Tange chethan polona Nirman Shakhi non puthot ASSAM government hin pendak scheme kilon spondo lapen kedam tang ustameni li labor card koson se ke apply ningji ma pula so puthak nili kipi pondo stame puthot la so a website bang non dak change ponikelo lapen puthot non government hin pen stame tangka karlisi afanon sikpon bomno la sikoson si la so tangka bang kilong dunjima jolalo mate kopi pisinang jima la so puthang nili nang than pachini pon nikpo kicheng sinali tum la construction worker adim ber example la new registrant putheglongi la pen non chithan ponang la 8000 atangka koson si kilong jima pula so puthagle kicheng sinali tum arta la bang kedak thek pon long exi kicheng sila one number long age of the construction workers shall be between 18 to 55 years nangpo mate 18 men ki ong ki kom leader nangpo pen 55 years pen ki ong ka leader nangpo dalo pulte la so scheme bank ke long don ikpo la pen putho da dotula number 2 long ke tokpon must have been engaged of the at least 90 days in construction related work in last 12 months mate 90 days pulotangte nalitum la 90 days ki claim la so allo la tanang litum da kinang sot lo mate 90 days la ki claim 12 months mate ningkani sia long 90 days la nalitum sai ki claim la so allo stamida ki pidu nang ji kinang sot lo la pen number 3 do tulang Aadhaar number with active mobile number linked to Aadhaar mate Aadhaar number la Aadhaar number pen killing a mobile number stame ki dunang ji kinang sot lo la pen Aadhaar card stame dovek nang po lapen number 4 do tulang nalitum kaikis tame arjuverity je Esharm tangka komantu sikilongji mapu la sinalitum Esharm card do porte jogdun iktame dake tokpondo number 4 long must be registered on Esharm and have is Esharm UNA number mate Esharm card donang po lapen Esharm la UNA number la son numbers tame donang po jolalo lapen number 5 long ke tokpondo tulang workers from other state must have their present address work location in Assam lapen kaprek state atum stami la soli bangai longdun Longji stami Assam long ke claim abang pu mate abang fitum nang po jelalo lapen documents copy pc kinang jima la soputhak stami dak tok pondo present address proof mate address proof afan non nali tum dak ke do bom la so address proof la bangke dak ki pidu nang ji kinang sotlo copy bima pulote nali tum Aadhaar card pen che for exam ason la bangke driving license voter id ration card bank passbook lape 90 day work experience certificate la so certificate nangji lata koson se kilongji mala so puthak stami ni linali tumpana than pechini ponikpo lapen putho dotla number 2 long ke top pon Aadhaar linked bank passbook mate Aadhaar pen bank account killing tang a bank account sidak ke pidu nangji mate bank account labang ke Aadhaar card pen killing ke do tang a bank account sinalitum labang ke pivek nang po jong se Aadhaar card pen killing abeng account avi pulte latana litum la soli stame long don de po la si putho da number 3 long ke tok pon do tla 90 days work experience certificate as per the format template provided by the board la sinalitum putho da technology la download pu technology la download long ber ego la lo pulte nalitum la 90 days work experience so certificate bang long ikpo la pen technology download long berpot iglo pulotang la so certificate la banali tum dak pen ka fill up ponang ji kinang sotlo issue na litum da issue number toknang pot date toknang po la pen alitum amen la pen son daughter wife of na litum toknang po date of birth la pen non resident town village POPS district pin code nili non shortcut nan than ponlo nili apply lo pulte nali tum funds tami details pen apachini la post tami non apply play ko ko PPS on sida ka fill up poneng chima la so puthak sinili non nang than pachini ponik chotlo dak photo pabon nang po la sodim photo pabon igdet pen phi puthon nali tum dak theklongji
from that director from that lapen to that lapen actual days worked, project name details, type of work, project site, full address with pin code. Lapen la so form ko son se ka fill up nang jima la so details ta me nili puthot nali tum phan nang pachini pon ekpo lapen nali tum comment long pi kon pachini nang jima te ke apply full process sa video nang ji pulo tangte lapen dead la bang ke la son lo from that man tu pen si ke claim lapen ko an adet sinali tum ke claim kang ton ma lapen tutel ka ande sida ke claim ma lapen project amen tok nang po lapen type of work pia kam si ke claim ma lapen project pulo te hem ki ma ma copy ma la so details bandak tok do nang po lapen type of work copy size nang lila hem ki ma long ki claim ma la so sai men dak tok nang po lapen project site full address kuna si la so project do ma la so details tame pin code details dak tok nang po address ai hoi lapen pin code tame ki tok do nang ji kenang so lo lapen full name and contact number of employer lapen dak nalitum phone number tona po full name lapen nalitum contact details tona po lapen address lata nalitum tona po lapen la sodim sign pinang po lapen nalitum dak la ka apply vek sign pdf pen phi puthot nalitum do thula la so box long dak ta ka fill up nang chi kenang sot lo signature and seal of the issuer mat employer lapen dak bangke lalo nalitum ko sodim si claim dun ma hada contractor mate ada manager atum apen dak nalitum seal bang nang po seal stamp lapen signature lapen alang litum dak full name to nang po lapen destination copy ma lapen contact number pido nang po jolalo lalo pul dak success po ka fill up nang ji monili next video long details nang than pachini ponek po puthoni li pachiro youtube phak po lapen la son lo labangke experience certificate labangke work experience 90 days work experience hai lapen puthot dak thek longji number 4 lapen number 5 bangke tokpon Esharm card lata ki dunang ji kinang sorlo lapen Aadhaar card lata ki dunang ji kinang sorlo lapen lahai bangke nalitum upload dunanista a number labangke pidun vek nang po kali pulte nalitum long lelo la sinalitum comment box long pachini ngo komama bang pu abang fi tum sinalitum Esharm card labangke apply tangma jong se apply pelang pulte prabjin pe nili fan homri kon nili number kona siklongji ma upload ande ke damtang nali tom nili ka upload a video do forest karbiang long forest avoreng war sai pura so video long nali tom download da screen along sinili number togi kang lo hodak nali tom bere kon lapen update dilang tom stame update pa prabi kon lapen so certificate labang ta nili a process banang than pachini pon ikpon nali tom whatsapp na homri kon lapen lahai di documents ready thai se nili stame non bang nili stame ready delang la se ready thai lo pulte nili dakpen ka apply ning ji a process la bang ke nili nali tuma fan nang than pachini ponek po se sere go karbiang long ras tame pala ignang la pen pachini igna ya pen pena na bang pu bang fitum nar judo Esharm atangka pipo se nang jang jeder la pen pipo se long le det ma pula solam the se non bang Esharm card ke do tum la bang ke long pon long ikpo la pen la so benefit ke long ji la bang ke kachongdat chot atum si long chodi kachongdat chot pustame la son driver atum stame long exi la pen nane la son mystery do mystery akam ki claim jol hai tum si long ikpo la sol li bangke la pen documents ni li amota pulo ki do nang zina li tum long Aadhaar card do nang po la pen Esharm card do nang po Aadhaar card pen killing abeng ekon do nang po la dolo la pen work experience la pri dolo pulte nalitum la sol li bangke chu endon long lo la sipinia video long bang ni la sort information nang kiman pil la bangke la answer lo next time jongs nalitum full process video na ing pulo tangte non mar nalitum comment along to ngon nangji punon nili nang wan pik po tangte pinia video long bang la anling ton ponik nang la domi thakme kadu ka ve karbiti 2.0 youtube channel long kilangara do on tami nili hin pen kardom